א גוט מארגן אייך חשוב'ע אידן אנשי שלומינו אין בני ברק, אין קהילה קדושה קרית יואל אין בני ברק. קודם וויל איך זאגן בשבח הקהילה און די מוסדות אין בני ברק, בעלי בתים, חשוב'ע בעלי בתים, טייערע אינגעלייט, בחורי חמד, טייערע קינדער תלמוד תורה און בית חינוך לבנות און אלע אנדערע מוסדות, נשים כשרות וצנועות, חותמו פון של כהן גדול איז ניכר אויפן גאנצע שטעטל, די פעטער זכרונו לברכה האט זיך אהער געגעבן בלב ובנפש אויפצושטעלן, די טאטע זכרונו לברכה האט דאס צוגעהאלטן און צוגעלייגט כוחות צו וואקסן גדלו והצליחו וגם עשו פרי לשם ולתפארת. די לעצטע צוואנציג יאר איז נתעלה געווארן די גאנצע קרית יואל בני ברק פי כמה בכמות ובאיכות, סיי די קהילה, די בתי מדרשות, די תלמוד תורה, די ישיבה, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, כולל אברכים, מיין ברודער הרב הצדיק ר' שלום לעזער זאל זיין געזונט, לייגט אריין אסאך כוחות אין כולל עצי חיים, לעשות רצון צדיק פונעם טאטן זכרונו לברכה. די ישיבה הרמה אין קרית יואל בני ברק, בהנהלת בן אחותי הרב הגאון דער ראש ישיבה זאל זיין געזונט לאורך ימים ושנים טובים. די הצלחה פון די אלע עניינים איז פירות פון שווערע הארעוואניע וואס האבן געארבעט די הנהלת המוסדות צוזאמען מיט הרב הגאון דעם ראש ישיבה זאל זיין געזונט. יעדעס מאל ווען איך בין געווען אין ארץ ישראל אין בני ברק האב איך געהאט א קורת רוח און א תענוג רוחני, איך האב געזען ווי ס'בליהט און ס'וואקסט און ס'איז מצליח סיי די קהילה און סיי די מוסדות, איך האב געזען ווי מ'שטייגט אין לימוד התורה, מ'שטייגט אין שיעורי תורה, מ'שטייגט אין תפילה וואס אויב דארף צו זיין, אין התלהבות התפילה, די התנהגות פון די אברכים וואס איז געשטיגן בכל ענינים לשם ולתפארת ולתהילה, ס'איז געשטיגן עניני צניעות, מלבישי נשים, מען האט געמאכט שטארקע תקנות, חשוב'ע תקנות אין אלע ענינים, מען האט געפירט א שווערע מלחמה אין די פרצות פון דור, וואס איז נוגע די כלים, די כלים טמאים, ווידיאו, פריצות און עזרת נשים, ווי פארבן כדומה. די גאנצע צייט האב איך געזען אין די הנהלת המוסדות שלוחי דרחמנא און שלוחי דידן וואס זענען עוסק מלאכת השם באמונה ובמסירות מיט איבערגעגעבנקייט, וואס מען האט זיי געבעטן און וואס מען האט געפאדערט, אלעס האבן זיי פרובירט אויסצופירן בשלימות. ליידער לדאבון ליבי, השטן מרקד בתוכינו, און ס'איז געווארן א פירוד לבבות צווישן הרב הגאון דער ראש ישיבה און די הנהלת המוסדות. ס'איז זייער ווייטאגליך, די מחלוקת איז מיר גורם אסאך צער און אסאך עגמת נפש, ואני תפילה אז דער אייבערשטער זאל משכין זיין שלום ביניהם, ס'זאל זיין חדש ימינו כקדם. וכמובן בשעת מחלוקת איז אנשים. וואס זענען בקצה המחנה, מען וואלט נישט געקוקט אין זייער זייט, שועלים קטנים מחבלי כרמים, זיי הייבן אויף די קעפ און זאגן הנני, איך בין א מענטש, איך בין דא, און איך פארשטיי, און איך זאג דעות אין אלע ענינים. נאכדעם איז מען פורץ פארשידענע גדרים וסייגים און פארשידענע תקנות חשובות וואס מען האט געמאכט אין עבר. נעכטן איז געזעסן ביי מיר אין שטוב בן אחותי הרב הגאון דער ראש ישיבה זאל זיין געזונט, איך האב מיט אים גערעדט דאס ענין, דורכגעשמועסט דאס ענין באריכות, און מען מאכט מיר א סדר, א סדר טוב וויאזוי ס'זאל זיך פירן די קהילה און די מוסדות. איך וויל איך איבערגעבן דא פארן ציבור אנשי שלומינו שיחיו. דער ראש ישיבה, הרב הגאון דער ראש ישיבה זאל זיין געזונט, ער איז ראש ישיבה אין די ישיבה גדולה, זיין תפקיד אין די ישיבה גדולה איז פארלערנען שיעורים, שיעורים אין גמרא מיט תוספות, שיעורים אין הלכה, פארהערן די תלמידים, זאגן דרשות פאר די תלמידים, דרשות פון מוסר, דרשות אין השקפה, רעדן פערזענליך צו א בחור, מחזק צו זיין א בחור, זארגן זיך אויף יעדן תלמיד ער זאל שטייגן אין תורה און יראת שמים און מידות טובות. די גאנצע ציבור דארף אים מכבד זיין כראוי פארן ראש ישיבה, מען זאל וויסן ער איז דער ראש ישיבה און ס'קומט אים כבוד כפי ערכו הרם. די הנהלת המוסדות, זיי זענען די בעלי דעה יחידי, אויסשליסליך די בעלי דעה, זיי האבן דאס ווארט צו פירן די קהילה, אלע בתי מדרשות פון די קהילה, די מוסדות, סיי אויפצונעמען סיי אפצוזאגן ארבעטערס, סיי גשמיות'דיגע סיי רוחניות'דיגע, אין אלע מוסדות, אריינגערעכנט די בתי מדרשות, די תלמוד תורה, די בית חינוך לבנות, די ישיבה קטנה, די ישיבה גדולה, די כולל אברכים, התאחדות אברכים, מסדר צו זיין שיעורי תורה, אויפצונעמען מורי הוראה, גבאים אין די בתי מדרשות וכו' וכו', אויפצונעמען מלמדים, מגידי שיעור, משגיחים, מנהלים, און אלעס וואס פעלט זיך אויס אין די מוסדות און אין די קהילה. די גאנצע ציבור דארף זיי פאלגן וואס די הנהלה זאגט צו פירן די קהילה און די מוסדות. אויב ס'איז דא א סכסוך אדער א שאלה זאל מען אנרופן, מען זאל זיך ווענדן. צו חיים שלמה פישער, וואס ער וועט עס מציע זיין לפני, און ער וועט ענטפערן אויף יעדע שאלה ושאלה, און קיין שום מענטש האט נישט קיין כח נאכצוזאגן בשמי אויסער חיים שלמה. איך וויל מחזק זיין די הנהלה בכל מיני אופנים וואס איז נאר מעגליך. אסאך כוחות און אסאך געלט האבן מיר אריינגעלייגט אין בני ברק אין בעבר ובהווה. אידן אין חוץ לארץ לאזן זיך קאסטן גרויסע געלטער, מיליאנען דאלארן, אויפצובויען נייע בנינים, די אלע אידן האבן די פולן צוטרוי צו די הנהלת המוסדות. איך האף מיטן אייבערשטנ'ס הילף אויך אין עתיד להגדיל כח הקדושה אין קרית יואל בני ברק ביתר שאת, דער אייבערשטער זאל געבן כח מען זאל קענען ווייטער אנגיין, די זכות פון פעטער זכרונו לברכה און פון טאטן זכרונו לברכה זאל מגין זיין אויף מיר אז איך זאל קענען ממשיך זיין לעתיד. העושה שלום במרומיו יעשה שלום עלינו, מעורר זיין א רוח טהרה ממרום, ס'זאל זיין שלום במחניכם, ס'זאל נתרומם ווערן קרן התורה והקדושה, ביז דער אייבערשטער וועט העלפן וועלן מיר זוכה זיין צו ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. א גוט מארגן אייך חשוב'ע אידן אנשי שלומינו אין בני ברק, אין קהילה קדושה קרית יואל אין בני ברק. קודם וויל איך זאגן בשבח הקהילה און די מוסדות.